Diyos marahay na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please kneel for our novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Virtuous Saint Pio Pietrelcina, you loved our Holy Mother very much and received daily graces and consolations from her. Please, we beg you to pray to the Holy Mother for us. Place in her hands our sorrow for our sins and our prayers of reparation, so that, as at Cana of Galilee, when her son said yes to his mother, our name may be written in the book of eternal life. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. And give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us, poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us,
And after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your request. Please stand. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus, and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. And for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love.
Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone. Your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Ipamibi na po niya to an Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamano nan kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusugo ng mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mo mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mo mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, Biyernes sa ika-15 semana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya po mga intensyones, yon mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Cesar Nariz, Clarissa Zuniga, Mr. and Mrs. Primitivo T. Lagardo and family, Cheryl Listor, Elenita. For wedding anniversary sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Roland and Vilma Bersabe. Mga special na intensyon, for work and career, sa kahagadan kan Peralta Narvaez family, for healing of my son Paulo and negative result of my laboratory examination, sa kahagadan ni Mary Mil B. Oco, for good health of Tess Quinto kan Flores family, para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, kay Carmen Teresa kan Zaragoza and Ziga family, kay Esperanza asin Alejandro kan Arabia family, kay Gracita asin Tomas Jr. kan Advincola family, kay Aster asin Evangelino sa kahagadan ni Paul, kay Renato sa kahagadan ni Paul, kay Loida Ameral ni Wilma Capayas, kay Enriquita sa kahagadan ni Jessica Corda, kay Carmen ni Ann Anzano, ki Coleta, kan Ligon family,
ki Maximino asin Teresita kan Valenzuela family, ki Ronilio III, sa kagada ni Ronnie Daligdig, ki Rogelio kan Encinarial family, ki Benjamin Sr., sa kagada ni Elenita, para ki Melchor, Mirna, Enriquita, and Luis Sr., kan Martinez family, ki Antonia asin Jesus, sa kagada ni Nilda Riodique, ki Romeo, kan Escano family, ki Be Salvacion, kan Flores family, sa kalag ni Alicia and for All Souls, sa kagada ni Huelcel and Shara Balaoro. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa samuyang taha, kang manatahing makakalit, kung kami sa imo pinapuli. Arang ka nama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sin katunidungan ni Jesucristo kagurang nantahan, pagkamot kan Dios, sin pagisamarok, Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untans tumakasalan, tangan magkanayo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang, tarakasala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, tangko ipamibihis kaguranan tan Diyos, mayrak man lagod sa toon Diyos na makakaman, sin pagkapatawada sa tao makasalan, darahon kita sa buhay, daing kasagkoran. Amen. Kakurangan, maharakan. Kakurangan, maharakan. Kristo, maharakan. Kristo, maharakan. Kakurangan, maharakan. Kakurangan, maharakan. Mamibig kita, O Diyos, nagpapailing kan liwanag sa imong katotoohan sa mga nalalagalag, na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay, digdi, sundon, uli kay Jesucristo, kurang nanyamos sa imong aki, kay babang nabubuhay asin nagahade, kasarok, ang Espiritu Santo, Dios, sa kabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon. Pagbasa kinuno sa libro ni Propeta Isaías. Kan mga aldaw na ito, naghilang si Ezekias, nasukat niyang ikagadan. Asin nagduman sa iya si Propeta Isaías, aki ni Amos, asin nagsabi, ini ang sabi nin kagurangnan, pamugta ka an sa imong harong, hulita ika magagadan, asin da ika na mabubuhay. Nagbirik si Ezekias atubang sa lanob, asin nagpamibi sa kagurangnan.
Nakikimaherak ako sa imo kagurangnan, girumdumon mo na sa katunayan, asin katotoohan nin puso, ginibuko an marhay sa atubang nin sa imong mga mata. Asin nagtangis si Ezekias nin makuring pagtangis. Dangan uminabot ang tataramo nin kagurangnan ki Isaías. Lakaw, asin sabihis si Ezekias, an kagurangnan Diyos ni David na sa imong ama nagsabi, nadangog ko an sa imong pamibi, asin nahiling ko an sa imong mga luha. Uya, dadagdagan ko an sa imong mga aldaw nin 10 may 5 taon. Ililigtas ta ka asin ining banwaan sa kamot kanhade nin Assyria. Susurugon ko an banwaan na ini. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ilinigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, dai na ako magagadan. Ililigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, day na ako magagadan. Nagsabi ako, sa kaudtuhan nin sa kuyang buhay, mahali ako. Sa mga tata nin lulubngan, isinubol ako sagkod sa huring aldaw nin sakong pagkabuhay. Ililigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, day na ako magagadan. Ang sabi ko, dai ko na mahihiling ang kagurangnan sa daga nin mga buhay, dai ko na mahihiling ang kapwa ko tawo, sa kaibahan kan mga nabubuhay sa daga. Ililigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, day na ako magagadan. Siring sa payag nin pastor, ang sakong ierokan, inulag asin hinali sako. Siring sa parahabol, pinutol mo ang sakong buhay, pinutol hali sa habulan. Ililigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, day na ako magagadan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong adlaw na Sabado, si Jesus nag-agi sa uma nin trigo. Ang mga disipulos nagkagurutom, kaya nagkurua kan mga ohoy, asin kinarakan. Ang mga Pariseo, pagkairing kini, nagsabi kay Jesus, hilinga ang sa iyong mga disipulos, nagigibo kandai tugot sa tugot nagigibohon sa aldaw na Sabado. Sa Jesus nagsimbag, dahil nindo nabasa ang ginibo ni David, kan siya asin an sa iyang mga kairiba, nagutom, luminaog siya sa simbahan ng Diyos, kinarakaninda ang mga tinapay na atang. Bagay ini na daitugot sa iya, asin sa iyang mga kairiba, kundi sa mga padi sana. Day man nindo nabasa sa tugon na aldaw na Sabado, ang mga pari sa simbahan dai naglelehe, alaga dai sinda nagkakasala. Sinasabihan ko kamo, naunya digdi ang saro sa urog kisa simbahan. Kung masabot na nindo ang kasabihan, pagkaherak ang minamaawot ko bakong atang, dai nindo
pagsasalaon, ang mga ini, ang mga daihinin sala, hulitan akin in tawo, iyo an kagurangnan kan Sabado. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Kung na dangugtang maray ang first reading na managod sa kagadanon ni Hezekias saro sa mga hadi kan Huda along the tribe of David, magayon na pagurupurupan nata. Maski nga ni siya magagadana, destined to die, kaya nga ni pinatanida na siya through the prophet Isaiah. Pero anong pigibo ni Hezekias? Naghibi siya, no? Naghagad nindikit na extension, no? Kan buhay. Kasi pinagbigyan siya kang kagurangnan, no? He was given 5 years more, o 15, no? 15 years more. Sampulo may 5 taon. So 15, no? Sabi ko, so bago habang mamati ako, pwede ba pala niya ako magtawad na arog ka? Siguro ini si Hezekias, sabi niya baga sa paghibi niya, Lord, ara mo man ngaya na day kong ginibong sala sa atubang mo. He was a good leader, no? Kaya, so mga pangadyi nga ni kang mga padi, mga seminarista, sabi tang breviary, saro ini sa magayono na pigkairiba duman sa mga prayers o in the form of psalm, no? Dinulita. Sa pag-urop-urop mo kan sabi, twilight years of your life, pwede mong isingit ini na kung di ka man na utang sa Diyos, pwede ka man mag-bargain sa iya. If you really love to live, no? Kaya lang, kung minsan, sige agad sa Diyos, dahil naman pig-fulfill ang kabuutan niya. And yet, we have the courage to ask something, no? Sana, kung hingi tayo ng pabor sa Diyos, hilingot na, pigigibot naman ang end of the bargain, no? Remember, may covenant baga kita. Siring na sa pagibagtipan kagagurangnan sa Old Israel, piniling banwaan, there are obligations on both parties, no? Sa parte ni God, itataon niya sa mga blessing. Ano sa parte kang tao? Matubod sinda sa 10 Commandments and many other will of God. And it happened in the same time during the time of Jesus na sa pagpataraman kay Jesus, iyo man itong hahagad, no? Kagkagurang na ako nindo ining aki ko. Listen to him, no? To Jesus. And it's the same background or the same text na nagsasabi, dakulo niya ka mong pigyo para healing ng mga bagay tungkol sa pagsamba sa kuya, sabi ni Kagurangdan. Pero tingnan nyo ngaya, during the time of David, nang magutom sila, naglog sila sa sarong simbahan o sarong synagogue perhaps, no? And they ate the bread, no? Pigapod na atang. As in, day man sila nagkasala, no? Nata. Ninulit si David, maray the leader. He was following God's no? Of course, nagkasala siya, tanagagum siya kay Bathsheba. But beyond that, paborito siya kang kagurangnan, no? Kaya,
Ngayon, so, parang kusog-bot man ni David na God will not get angry, no? Ninulita, may panggaipo, no? Nagutom so mga tauhan niya, and they passed through through the synagogue, and they ate the bread, no? The sacred bread. Na garo man arog man kini sa pangyayari, si Jesus, susaya man na disipulo, nagutuman. So, bigkarakan itong uhoy, no? Pero baga suparoy na nag-aagi ka, ano na ngayon, inog na, so nagkakarakan ka itong hilaw na paroy, no? Anyway, ang punto ni Jesus, ining mga day ko pagsunod, pag-conform sa presenteng mga batas, nangangkulugan ini na there's something wrong. Na ang mga lideres, Pariseos, Saduceo, Skriba, they are very, very pakitang tao. Kaya kung susundon ko sila, garo man sana ako, nagkukonsinti sa saindang salanggibo. So, what the Lord is telling us, ang pagkasunod sa mga reglamento concerns more the spirit. Anong katuyuhan kaan? Bako baga ang mga sakramento, ang mga pagsimba, magikitang banal? But sometimes you are making it garo palabas, nasaro kang banal-banal, etc. Why? Because it does not change us at all. Di man nahihiling yung pagbago sa ugali. But sabihin, it's not making any change at all. Walang epekto. Ano ang pagkakaibata doon sa mga pariseo? Ganon din. No? So, maski pa nga perang borak yan ilagay mo, maski pa nung insenso ang gibuhon mo, kung dahil man nagbabago ang puso mo, garo ka man sa na empty. Walang kaulugan ang pigigibong pagsamba. So, Jesus is telling the religious leaders during that time, o sige, nagpaparagibo ka mo kaya ka ng mga external ng mga reglamento, pero hindi nyo ba alam na ako ang Lord of the Sabbath? Ako ang high priest na napadigdi, tanganing itaw sa Indo, ipaling sa Indo ang tunay na pagsamba sa Ama, na mas nangangaipoki, pagbago ng puso, change of heart, rather than to be concerned with so many superficial things. So yung masinangbot sabihin kagagurangnan, kung kamo magsamba, gibo nindong totoo. Kung kamo mag-ayuno, feel it. Bako nagaro sa na external something na dahil man nakaka-apekto sa Indo, no? Diba? Sayang lang. Pagsunod naman kang next Holy Week, gano'n na naman ang gagawin. So, nagugurang kita, dahil kita natututo. Mapangadi naman kita araw kay Hezekias, Lord, dagdagay man ang buhay ko. But will God listen to us? Na hindi naman natin sineseryoso. I'm not saying, gabos kita guilty, kundi we might be doing the same thing. So, ang lahat na ito, mga pagirumdom sa to. Kaya nga ni inipigaba sa taulit-ulit, sa lambang taon, anong malita, pigbasa ini, dantig supuso ta. And we are led to a true, authentic change in our life. Iba-iba man po ang epekto sa lambang saro. And every day is a new opportunity. Gusto ta talagang magbago. We do not have to wait for the next year, for tomorrow, for the next month. Lambang minuto, oras sa kagurangnan, sarong bagong opportunity. No? Remember, sa Diyos daing oras.
Ngunyan man, usawri man kita nagbago, pare-pareho. But, maybe God would be more joyful kung ininota ang pagbago kesa maghalat sa uri na pwedeng maginang very, very late. Bendisyon ang kita. Idinutulot niya mo hanarakasin ang tinapay naning maging kaganot nilbuhay na mayong kasagaran. Ako nakagurangan ang samuyang tulong ngunyan tandakan samuyang pagkamot sa sainasi sa kapwa. Magpamibi ka mga tugang, tanganining sa koan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kargur ang nanilingan mga atang kan namimibing simbahan, asin an pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod, ang pagtalubo sa kabanalan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan, Amen. kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal nama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan sa pagkamaot, sinisilibrar mi ang sayang pagkagadahan sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa daing sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagbalik, kaya kaibakan mga gabos na santos sinanghiles, sarabay kaming nag-oomaw sa imo, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos ni mga humpong, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, pagdadalan minamigdi sa ngaran kang kagurangnan. O sana sa kaitaasan. kagurang nanay ka ng kadan banal, barabo ng gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tangaring para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rogaring nabuot, pinagpasaluiban sa God sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin magpasalamat, binaak ini, asin yung tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka mga gabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman, pagkapamanggi sa pagkuayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi,
Mag-ako kamo kabos, sin mag-inom kay ni, tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sin danay natipan. Napapabaloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkakatan mo, kagarahan ipinapamarato niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag sa kuna ikaw magkatong. Kaya kami nagurundaman sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, ang dodolot sa iyong makagurangnan, kaning tinapay nin buhay, singkalis, singkaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nagkikimahira kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garam dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganang malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singkang kabos na klero, si Ringman garamdama sa imong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong ginigiramdom sa misang ini, sa iyang kabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Bire na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kansina, sing kabos na santos, akay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasik pamaraway sa imo, siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakamhan. Kapag kasarokan Espiritu Santo, gabos kagalangan, sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no, no kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yan sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa dagan, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa raal daw, tao mo sa muya, ngunyan, sin patawadon mo kami sa samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Bulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indoan, sa kong katuninungan tinatao ko sa indo, kare pagilingan sa mga makasalan. Kundi yan pagtubod kan sa imong simbahan, sin mapagkanigoan siya mapatuninong, sin magkaborunyog. Susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kantanda ning katuninungan. Peace be with you. Come
ya si Kristo, ang kodero kan Dios, ang kagurangnan kang sabat, sin pagsamba sa tunay na Dios, siyang kodero kan Dios, agpaparang kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Matamanong kita kang awak ni Kristo sa buhay daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kailangan mo. Amen. Ikaw ang tinapay nin buhay. Ang sakramento itinusay sa pagpapanal ka sa imong simbahan. Tandakan hawak mong mahal. Tinapay ang sinarap niya mo, inako an sa imo, hawak kasintugo sa pakiramdam ka sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurayan. Mamibig kita. Kagurangnan na may ibig kami an namantangan mga atang inako ulikan pakisumaro sa misteryo. Magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magdulot man kita na dikit na pamaibi para sa success kan mission. Ano yun? Congress, seminar, gigibon sa aga sa LC3. No? Konektado po yan sa tuyang magselebrar kan 75th Diamond Jubilee. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ulikan mga pamibi, ini sa nudas sa Deo, asin Maria in kaligtasan kamo, asin mahal sa buhay bindisyonan, sa ngarang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo.
Amen. Dinulot na ang banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sinpagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. The unending thoughts of the human race, pain and fret, each release. Fragrant perfumes blowing the garden fair. This comes but only once a year. Rich and saints, hear but repeat.